Тӗрев мелӗсем, малашнехи тӗллевсем, ҫӑмӑллӑхсем. Ҫак тата ытти ыйтусене Чӑваш Республикинчи IT-компани ӗҫченӗсен пӗрремӗш пысӑк тӗлпулӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта аккредитаци тухнӑ пӗрлешӳсем хутшӑнма пултарчӗҫ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 460 IT-компани, вӗсенчен 97-шӗ аккредитаци тухнӑ. Информаци технологийӗпе кӑсӑкланакансен йышне ӳстерес тесе республикӑра тӗрлӗ енлӗн ӗҫлеҫҫӗ. IT-классем, лабораторисем уҫаҫҫӗ, пулӑшу мелӗсене анлӑлатаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра IT-компанире тӑрӑшакансем валли регион шайӗнче икӗ ҫӑмӑллӑх кӗртнӗ. Вӗсем ипотекӑна саплаштарма тата тупӑшран илекен налук ставкине чакарма май параҫҫӗ. IT-компани специалисчӗсем пуласлӑха ҫул хывма пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене салтака каясран та хӑтарнӑччӗ. Мобилизацие вӗсем лекеҫҫӗ-и? Кун ҫинчен тӗплӗнрех Раҫҫей Федерацийӗн цифра аталанӑвӗн, ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин цифра трансформаци тата бюджет тӑкакӗсемпе ӗҫлекен департамент директорӗн ҫумӗ Юрий Зарубин видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнӑва тухса ӑнлантарчӗ. Ҫак кунсенче тулли мар мобилизацирен хӑтарма сӗннӗ профессисен списокне хатӗрлени ҫинчен пӗлтерчӗ вӑл. Унта 195 специальноҫа кӗртнӗ. Ҫак йышра аккредитаци тухнӑ компанисенче тӑрӑшакан, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пурнӑҫлакансем ҫеҫ. IT-компанире вӑй хуракансем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе ҫитӗнӳсем тӑвас тӗллевлӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем вара малашне татах та пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.